ọlọ́jọ́ ìbí ìjọ àtayọ̀ kan ṣe wérewére kó o wá fẹsẹ̀ rajó. Adéwùsì Ọlárìnwájú iwájú ló máa rè lágbára láṣẹ Olódùmarè ọba àtayérọ bí àgógó nítorí iwájú lọ̀pẹ́ ẹ̀bì tí ń ré sí òkè òkè lẹ́múrú sí òní wálẹ̀. Àdìsá o máa gbọ́ mi ní gbèjègbèjọ Àbákẹ́ aya rẹ ló rán mi sí ọ. Ó ní ń bọ̀ òun pè ọ́ bí ológun ẹrú. Ó ní kí n kì ọ́ bí ọlọ́gbọ́n ìwọ̀fà. Ó ní ó ṣeyebíye sí òun gẹ́gẹ́ bí ẹyinjú ṣe ṣeyebíye sí orí. Ó ní ìwọ làlábàárù àti igi lẹ́yìn ọgbà òun tóun fi yan fanda. Bàbá Dazzy Ọlámípọ̀ sí Olúwa múre wá. Òkú ayẹyẹ orí kádún ò ní fi ṣàṣemọ lókè pẹ̀. Àdìsá o ìwọ lọmọ ilé ìbùkún ní ìpínlẹ̀ Ọ̀ṣun. Ìwọ lọmọ sẹ́lẹ̀rú àgbàrá àgbo tí Ọ̀ṣun fi ń wé ọmọ rẹ̀ kí dókítà kó tó dé. Òkú àṣeyẹ ọjọ́ ìbí òní o. Mo bọ́ ọ dúpẹ́, mo bọ́ ọ yọ̀. Àkà ìmọ̀ya akẹgbẹ́ rẹ ló ti gbọ̀ràn alákejì lọ. Mi ò fi yọ̀ wọ́n o, mo fi ń bọ́ ọ dúpẹ́ ni o. Fún ọdún tó tó bọ̀ láyé lọ́jọ́ tòní. O wá ní nájà wérewére, o ní nájà wàràwàrà. Ayé ò ní jalè kán pé ìwọ ni. Àṣìta àbọ̀ ò ní bà ọ́, ò ní fojú sunkún ọmọ, ò ní fojú sunkún aya. Àwa ní gbé ọ̀gbìn láì tọ́jọ́. Happy birthday Adéwùsì Ọlárìnwájú Àdìsá. Olólùfẹ́ rẹ̀ Àbákẹ́ ọmọ Tìjání ló gbé mi àríyá gàlọ́ dìde pé kí n wá bòun yẹ ọ sí o. Long life and prosperity.